Manajemen goblok, Semen Padang diobok-obok. Padahal musim patang tu lebih parah loh daripada kini. Tapi iko dek gara-gara Cen tu loh, ya Allah. Cubo nak ketek. Mungkin pemain lah diganti, semua usaha lah diganti lah. Pemain, pelatih lah diganti. Baa nak cubo ganti manajemen. Yang batua-batua profesional yo, yang menurut keyakinan awak yo, minta maaf untuk Pak Penasihat. Dak bisa one man show kini tu. Untuk mancari pitih 700, 1 miliar satahun tu untuk one man show tu payah. Main, oh, beko awak telepon ko, payah. Payah. Oh, mungkin Semen Padang ko harus buka MBG je ko. 6 juta. Oh. Lumayan lah, eh. 6 juta sehari, eh. Manajemen samusim ko barangkali maagiah sanksi ka supporter kan. Nah, cubo kini manajemen tu maagiah sanksi ka diri pribadi tu, ka manajemen surang. Lah gagal bawa Semen Padang tu, masa iyo ndak ado permintaan maaf? Apo info ni, Mbah? Yang megang, apo yang masuk ka DM WhatsApp, Mbah? Banyak, Mbah? Irsyad Namuraruri, ya. Manajemen goblok, Semen Padang diobok-obok. Ya, selamat datang di Podsob yang berbeda, ya? Yang berbeda mungkin bakal disomasi. Nah, simpan aja dah. Selamat datang di Sokok Pegadaian dah. Tiga dua, nah. Pembuka tu lah ngeri ya. Kato takuik wak duduk siko. Saminggu lah dapek surek pemberitahuan mah. Tu dak buliah awak nonton di stadion itu, Bay. Dak buliah manggola tiket. Dak buliah awak manggola tiket doh. Jadi, kembali lagi bersama awak Yuda, Bang Pir, dan Bang Adit, yang bakal mungkin dicari-cari. Berkeluh kesah. Berkeluh kesah. Salamo nak berkeluh kesah kan. Salamo ko mencoba untuk sabar, positive thinking, positive vibe dengan keadaan tim. Terus mencoba mendukung, tapi ado-ado saja drama. Ado saja drama. Tiap pertandingan optimis, wah. Dan ternyata Jujur Liga 2, eh. Tapi masih diusahakan, kecek Coach Imran. Tu. Tidak menyerah dari zona degradasi. Tu kurang pemasukan Podsob sok tu. Ya, dak ada podcast soalnya. Dari super. Ada sponsor, eh. Cari sponsor lagi dari kini lah, ya. Ya, podcast apa? Ecek-ecek gitu lah. Dia apa baca tu cakap tu? Tiga dah. Ganti lampu warna hijau. Hijau ada pertimbangan tu, ya. Aneh. Ternyata ado, Bang, di sebuah klub ko yang dak suko dikritik mode itu. Langsung blank, langsung blank, langsung blank. Gara-gara Cen yang manajemen goblok gitu. Manajemen tadi ya. Tentu sama Jopek lah. Om Pir mania ya. Shock. Om Pir kok, apa lah? Tadi apa dia bego? Kenapa? Ada pendapat bebas lah, pendapat bebas lah. Ndak, yo. Sakali ko lo raso ado, apo? Sebuah chain. Sebuah klub lah, ya. Iyo, mangkritik tu di stadion tu di tu lo, dijatuhi denda lo. Aneh. Dihukum. Ya, terlepas apapun lah background mereka di, background di histori sebelumnya, kayaknya ndak masuk akal gitu kan, ado. Tak ado salah di dunia. Iya itu. Cuman gara-gara Cen gitu kan, ya wajar lah supporter mengharapkan keseriusan sebuah manajemen klub untuk mengelola klub kan. Kato-kato tu, sebagai kelompok supporter yang diakui oleh klub yang, apa, fakta integritas mendukung tim. Kalau nak mendukung tim, nak katibo ge supporter ko ka stadion. Tu ndak buliah lo kami mengkritisi manajemen kalau itu salah. Kan aneh. Tapi kok caliak, Abang, kalau untuk anak muda, supporter kayak gitu kan, itu tuh mungkin salah satu mengungkapkan kecewaannyo. Soalnyo kan dari musim sebelumnyo kan mereka juo. Dulu, pertanyaan ka Om Per pribadi ya. Sebelum Om Per mangecek di segmen, di episode ko, lah siap dicari urang Om Per di episode ko. Padahal musim patang tu lebih parah loh daripada kini. Nah, yang kejadian tahun bara tu sampai supporter turun ka stadion kan, pas away, ndak juo kan itu doh, denda doh, atau apolah namonyo. Tapi iko dek gara-gara Cen tu loh, ya Allah. Cubo nak ketek. Menurut Menurut keyakinan kami. Saya, menurut keyakinan saya, mantek itu cubo nak ketek, apa, baper, baper, anu, jadi kinerja buruak, tim tu baper lo. Tim ko kalau degradasi, anti lo kritik, mangana mau lo. Anjay. Gimana nak ketek atau pada cewek? Sedang dapek lo, sedang mens lo, manajemen ko. Biar ka indak-indak, ado hal lebih penting yang diurusi daripada mahukum. Kalau awak pribadi pun ko, awak pribadi, Bang. Kalau dibilang dari musim sebelum mah, kabarnyo kan ado perubahan. Samo, namonyo kalau hasilnyo kan samo se ndak ado perubahan kayaknyo tu. Ya. Ya, kalau awak sebagai, namonyo, pecinta Semen Padang, pendukung Semen Padang pun emang kecewa juo sih dengan hasil yang apo ko. Ya, pastilah. Yang digaung-gaungkan di awal kompetisi selalu lima besar, tujuh besar. Oh. Iko tiga besar dari bawah. Musim kini kan targetnyo Asia. Basobok di Jepang mah Asia, awak musim bisuak Asia lai. Lah Asia mah, uji coba lah, Liga 9. Ya. ASEAN mah. Coba lagi. Karano pas di musim sebelumnyo, Bang, awak berharap kan, iyo, contoh mode pemain-pemain yang, perekrutan pemain yang bisa dibilang ndak efektif lah, Bang. Ayo, banyak sih yang lainnyo kan, yang main itu ka itu sajo. Akhir terulang lo, terulang di musim kini ko liak. Yo, pangka masalah kan samo sih dari awal awak raso. Keuangan yang ndak pas gitu. Alah keuangan mepet, buang-buang pemain, bali pemain ndak jaleh terus dibuang. Akhirnyo kalua piti lo, ya. Kalua piti lo baliak. Kompensasi kan. Dari tahun bara, 2000 bara nak berubah tu, 2021, 2022. Wah, naik juo tahun 2000 bara naik Liga 1? 23, 24. Iyo. 23, 24. Nah. Dari zaman itu sampai kini, pemain lah diganti bara kali. Pelatih lah bara kali ganti. Pelatih musim iko sudah tigo kali ganti. Ah, cuman nan surang tu banyak lah diganti tu. Yang mato. Krek, krek, krek. Siapa? Payah bangkir lah hidup itu. Ya, maksudnya, bako ndak berkaca gitu ah. Mungkin pemain lah diganti, semua usaha lah diganti gitu. Pemain, pelatih lah diganti. Baa nak cubo ganti manajemen? Yang batua-batua profesional ya, yang profesional dalam hal bisnismen, mengelola suatu perusahaan yang baik dan benar. Kritik sih pandai aja, gimana lah, terus lah. Berani. Hah? Berani. Bara, wani piro? Padahal bentuk, kalau manajemen sehat, kalau manajemen sehat ko setidaknya menarik investor. Itu salah satunya tu. Walaupun klub mungkin masih alun tahu baa nasibnya, tapi setidaknya dengan manajemen sehat, Iya. Keuangan bisalah diakan, ya. Kalau awak yo minta maaf, minta maaf sekali lai kan, tu. Menurut keyakinan awak yo, minta maaf untuk Pak Panasihat. Ndak bisa one man show kini tu. Untuk mancari pitih 700, 1 miliar satahun tu untuk one man show tu payah. Mental, oh, beko telepon ko, payah. Payah. Apalagi kini Apalagi kini emansipasi, efisiensi. Terus dialihkan ke MBG gitu kan. Oh, mungkin Semen Padang ko harus buka MBG je ko. 6 juta. Oh. Lumayan lah, eh. 6 juta sehari, ya? Kalau ambil. Om, deg-degan lah. Buka sampai dapat MBG tu selesai, Bang. Berarti Semen Padang butuh dapur MBG. Cuman yo buang-buang anggaran kalau awak caliak, Bang, dari kompensasi pemain tu, Bang. Bara banyak pemain yang diapo kan. Yo bakaco samo di yang dulu-dulu, Bang. Sabananyo kalau awak ambiak pemain ko kan, merekrut pemain ko, ndak lo paralu pemain bintang sabananyo tu. Sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan tu lah. Ndak lo paralu yang berlabel timnas ko doh. Yo, model kini contoh dah, Bang, kan? Berlabel timnas tapi cedera taruih, eh. Sehat, Kak? Masih masalahnya manajemen lah. Salah juo manajemen lah. Kalau mencari label timnas dan manajemen, masalah juo baru lah. Iyo, bacari yang cedera. Yo, kalau model Semen Padang yang dulu deh, Bang, caliak kan. Rato-rato mah yang direkrut tu ndak pemain bintang tu kan. Alah tibo di Semen Padang jadi bintang yo. Ah, di situlah iyo, beko ado lo harga jualnyo kan. Dulu yo, ah, dulu yo. Dulu ado Edu. Edu juo ka Edu. Tapi kan ado juo yang ngecek, yang awak danga dari apo, pecinta Semen Padang ko. Sia lah yang ka mancari pitih kalau indak Pak Penasehat. Katiko ado yang maadok, dipatahan dek apak tu. Itu carito lamo. Emang ado tu, Bang? Ado dulu. Dulu sapo? Dulu. Dulu. Ndak tu kecewa. Kini, kalau untuk kamu koko gitu. Kau nak belakang tu alah salasai lah. Kalau untuk kamu koko, Muko kate. Kamu koko, eh. Ngeri lo konsep nak, penasehat menasehati. Samo jo. Samo siapa? Ndak ado, Pak Penasehat ko untuk kebaikan bersama. Kalau menurut awak sih, yaitu Pak Penasehat cari penggandeng lah yang samo-samo bisa mancari pitih. Ko yang disalekan mode itu, Jan. Karena awak sebagai, namonyo, penonton Semen Padang pun, Bang, dari dulu, Bang. Ana, awak taragak lo mancaliak Semen ko maso-maso jaya dulu dek kan, main di Asia. Iyo. Nah. Taragak lo ya tu. Awak nak manyalahan Pak Penasehat tu. Oh, yo, batarimo kasih, Wak. Iyo, kan. Lah peduli. Bara tahun ko beliau lah main, apo, one man show lah gitu. Cuman untuk kamu ko kan lah bara tahun, 2 tahun, 2 tahun, 3 tahun di Liga 1, kan lah nampak tu. 75 M tu saketek barunyo lah. Mungkin memang butuh tandem Pak Penasehat lah, ciek lai, atau duo lai, atau tigo lai. Kayak Persib ajo lah yang konsorsium banyak, apo namonyo, saudagar-saudagar dari tanah Sunda, Yo. Saudagar-saudagar dari Bandung ya. Awak yakin banyak loh sebenarnya orang-orang kayo Padang, orang-orang kayo Sumbar ko yang pengen membantu Semen Padang. Ya, kalau itu dibuka dengan tangan terbuka, raso ado lah beberapa yang namuah. Cuman ya itu tadi, apakah manajemen dan klub Semen Padang mau untuk terbuka dan memakai sistem seperti itu kan kembali ke inyo, karena inyo punya klub kan, bukan awak. Tapi dengan posisi, apo namonyo, kalau awak caliak apo, Bang, di musim sebelumnyo mah, dengan siso, apo namonyo, akhir beberapa pertandingan musim kini ko, biasonyo dari kayak manajemen atau penasehat, adolah motivasi dari pemain kayak itu kan. Misalnyo, kok manang lawan iko, ambo agiah bonus sagiko, ja. Alun ado tadanga sampai kini, awak caliak kan. Entah apo permasalahan, ndak tahu ado kan. Ndak ado asuih merah, weh, dah. Asuih hitam dak? Eh, asuih hitam. Dak, yang caliak di situ lo, anggap salah kok, kok awak anggap sajo, Bang, misalkan gaji pemain emang nungkak sabulan atau 2 bulan, kalau dak, awak sih wajar sebenarnya kan, sebulan 2 bulan kan. Minimal kan kayak bonus tu kan dengan situasi, apo namonyo, klub awak di papan bawah kini ko, Bang. Yang caliak untuk menambah motivasi lo untuk pemain jo. Manang jo kan, apo namonyo, setidaknyo dapek jo lah untuk aponyo nyo. Untuk dapua, eh. Ya, mungkin itu salah satu caro untuk kini menyelamatkan. Kini bara pertandingan ko? Enam. Tujuah pertandingan lai. Lawan Persebaya. Barek ko mah menyelamatkannya. Borneo. Borneo. Persijap. Dewa. Dewa. Persijap, Madura. Madura. Yang di kandang, Persijap, Madura, Persebaya. Tapi sangat disayangkan bana awak kalah lawan Persis Solo tu, Bang. Sebab kan itu salah satu saingan awak di momen. Momen sabananyo, Bang. Yang ciek lai kan, go nyampang. Gol bolok ko, dalok awak tu, ah. Harusnyo bisa tu mah. Pas sudah 1-1 kan. Ya, itulah. Itu dalam pertandingan kan. Situasi waktu di kondisi lapangan pun ndak prima. Awak heran cieknyo. Arthur. dibayia maha, cuman untuak jadi pajangan sajo. Untuak di tribun, ya? Iya. Nah, itu tadi mungkin itu, Apo ndak mubazir, kan? Iyo, mode awak sabalum tu, Bang, kan, mangecek mode dengan, a namonyo, putaran kaduo, kan, perekrutan kiper yang lah awak sabuik di episode sabalum itu, kan. Baa kok iko didatangkan. Awak diserang tu, Bang. Sok tau ang mah, si iko ang mah, banyak urang DM masuk tu, chat-chat masuk tu. Iko bukan maksudnyo awak nak mandukung pemain lokal tu, ha. Tapi baa lah. Jujur, kalau awak ko buka-buka lah, Bang. Awak di posisi kini ko ndak manyalah Randy doh. 100% ndak manyalah Randy. Bisa yang awak salah tu lah yang merekrutnyo. Yo, bapikia baliak, Bang, logikanyo seko. Randy di Persebaya kiper katigonyo. Oh, ndak kaduo itu. Kiper kaduo Andika. Andika kurang. Kiper pertamo Ernando. Sedangkan awak memang butuh kiper yang bisa mengangkat tim ko, performa tim ko. Kondisi awak kini ko lagi terancam lo kan. Minimal iyo menit bermain lah, menit bermain, iyo acok bermain. Atau minimal pelapis kaduo lah untuk di Liga 1 kan. Yo nyatonyo Randy yang tibo. Awak bukan manyalah Randy, ndak doh kan. Bisa jadi dari segi mental alun siap untuk apo lai doh, untuk, a namonyo, manggendong lai doh. Encek lai. Krusial, ya. Iyo. Encek lai kan kalau awak di, banyak yang bilang kan, oh, Randy ko dek garah inyo mantan didikan Akademi Semen Padang. Yo, kalau secara mantan Akademi Semen Padang kan, Fahri pun bisa sabananyo, Bang, dipanggil Persija Banda Aceh yang dulu. Ya. Lumayan oke jo kan, kalau untuk apo, performnyo stabil kan. Jadi ya, saya ambil. Yo, kalau untuk, a namonyo, kiper, sabananyo bisa, Bang. Kalau kiper kaduo pun diambiak, Bang, dari Liga 1. Menurut contoh, caliak kan, yang kiper mudo lo malahan kayak Ardiansyah tu, Bang. U23 kan. Bisa masuk kuota U23 sekali. Di situ, di bawah U23. Kenapa pemain-pemain yang rancak ko telat bisa masuk ka Semen ko? Di situ sangat disayangkan sabananyo. Ya kan dari, kalau masalah itu, kalau yang disalah, tah ado tah indak di klub kan, ado ndak divisi scouting ko, yang awak bahas. Ya kan, salah Semen Padang tu ndak mempunyo bank data pemain mungkin kayaknyo. Pemain itu-itu se. Terus diagiah asiang, mancaliak di YouTube se gitu kan. Mancaliak di agen YouTube-nyo, rancak lah. Ya, highlight-highlight se gitu. Tapi pas awak caliak apo tu, Bang, a namonyo, Pak Penasihat mangecek tu kan, kiper lokal tibo dari Persebaya. Pangana awak tu Andika tu, Bang. Lumayan oke lo kan, pelapisan Nando kan, lumayan oke lah kan. Memang ganti-ganti tu, memang ganti-ganti. Yo, kalau apo kan, pas diresmikan, Randy Oscario tibo, apo, wah, bueklah statement mereka kan, yang awak kecekan tadi tu. Banyak masuk DM-DM tu, Bang. Oh, Randy ko iko, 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 ko mak, sok hebat, sok tau ang ko iko, mak. Kini ko bah, kan terbukti ko, bah, apo yo. Ayo, bisa dibilang, awak ndak lo manyalah Randy doh. Emang, a namonyo, kenyataan model itu, baa lah lai. Baru awak ka Ambon. Bang caliak, barangkali Ambon main dalam samusim ko, tanyo, Bang. Ndak ado. Ndak ado Ambon main kan? A gunonyo? Baru pulih dari cedera lah, nak? Iyo. Bara kiper tu apo tu, Bang? Teguh cedera. Posisi Ambon kini ko, apo kan, ndak pernah main doh. Sedangkan Arthur, bisa dibilang Arthur underperform. Ya. Nah, sabananyo kan kiper, awak punyo kiper tigo, kiper ampek tu kan itu gunonyo, Bang. Underperform iko ko atau cedera lah. Iko yang manggantikan dia naiak kan. Iko masih dibilang, yo, baa kini yo ka, sia ka dimainan lai. Kiper Epa tu. Yo, naiak Epa tu, cik nak. Iyo. Atau dicubo Iqbal. Mana tahu ko Iqbal lah, a namonyo, lagi rancak lo kan. Lagi dapek lo sentuhan terbaiknyo. Kalau Randy lah cubo, Arthur lah cubo. Lagi di bawah, Arthur underperform. Randy kini ko lagi, iyo, ado lo tekanan dari supporter mereka kini ko. Pandai-pandai Ambon manyetor ka Imran lah nyo, bah. Kalau masalah itu ndak tahu awak doh. Ndak satu awak tu doh. Yo, kalau awak berbicara di apo, Bang, di putaran kaduo kini ko, Zidan masih ado tu. Rosad masih ado. Ya. Nah, tu yang direkrut salah satu, apo tu, Wahyu Agung. Alun main lah tujuah pertandingan lai ko, Tah main tah indaknyo ko. Si Ade Cristiano main. Ade Cristiano yang lah main duo kali kan. Kan masih banyak Dimas Roni. Ya. Nah, masih banyak pemain yang bisa dibilang mubazir sebenarnya, Bang. Ya, yang bisa Bang bilang kan, yang main itu ka itu sajo. Palingan ko Rian. Baliak jumlah apo? Mungkin Semen Padang penganut skuad gendut, ya, sampai 35 pemain mungkin. Atau bisa jadi kan, indak melepas, kayak Zidane, kayak yang kurang baik bermain ko lah, indak dilepas atau dipinjamkan. Mungkin dek raso, namonyo, takuik mambayia kompensasi baliak, Bang. Kalau kalua pitih baliak kan, tu mambayia apo baliak kan. Kok dipinjamkan kan, bisa dibilang alun ado peminatnyo mungkin lai. Bisa jadi lo model itu. Ya, itu apo yo? Ya, itu kesalahan dari manajemen lah itu kan, atau tim pelatih sebelumnya yang malist pemain tu. Wak ndak ngarati lo doh, mungkin apokah pemain iko pilihan pelatih atau plan B. Biaso kan ado tu plan A-nyo sia, satiap posisi ndak dapek iko kaja plan B, entah iko pemain C atau D atau B kan ndak tahu. Pilihan pelatih, pelatih yang memilih lah, ka dipecat lah. Nah, di situ salah satu yang apo, salah satu sangat disayangkan noh. Yo, pelatih ko tibo di putaran kaduo, anggap sajo kan. Sebelum putaran kaduo. Sebelum putaran kaduo, anggap sebelum, dia tarik lah pemain bawaan inyo kan. Kiro gagal. Ganti lo pelatih baru liak. Tu ulang lo apo baru liak. Gagal lo liak. Tu ulang lo liak, itu se taruih awak kan. Ya, emang kayak gitu. Saya skema Semen Padang gini. Malah awak pernah, kan pernah lo buek tu, Bang. Namonyo sebelum dibuka bursa transfer tu kan, pemain lokal yang bagus, cuman, namonyo jarang dapek menit bermain, kan awak buek list-listnyo tu, Bang. Bara sabanyak tu list awak buek, Bang, ciek yang nampak di semennyo. Model si apo, Kasim Bortan. Tu ya. Tapi masih kurang apo lo kini, Bang. Rekrutan putaran kaduo tu Gufron ya, Gufron yang lumayan. Yang ciek lai kan di posisi kini ko, Bang, lawan Persis Solo, wak, secara head to head kalah. Nyampang kok di akhir klasemen, poin samo. Poin samo tu. Kalah. Lawan Madura, Bang, awak kalah di kandang inyo 5-1 kan. Ya. Tu harus manang gadang awak siko. Harus manang lo di siko, Bang. Harus manang 5-0. Ya. Harus manang gadang, ndak harus manang se, harus gadang. Iya. Manang. 5-0 minimal. Yang ciek lai kan, beko yang batigo kayak Persijap, kayak Madura, Persis Solo, samo poin urang duo, Bang. Head to head. Head to head ini hitung lai. Anggap sajolah kini ko awak hitung-hitung kasar yo, Bang, Biak ko lah oke ko, di bawah ko. Karena yo masalah gaji pemain lo kan. Yang duo ko yo, Bang, apakah Persis Solo, Semen Padang, Persijap? Tigo, kalau PSM macam liak, mungkin anggap lumayan jauah lah, 28 poin kan. Madura aja lah, tigo tu. Ampek. Ampek. Head to head tu kalah. Kalah jo duo tim lah. Duo tim awak kalah, Bang. Yo, lawan Persis samo lawan Madura. Madura. Persijap menang nah. Yo. Yalah tu. Berarti harus manang lawan Persebaya, harus manang lawan Persija, harus manang lawan Dewa. Masalahnyo Dewa main di Banten. Banten. Persija main di Jakarta. Yang ciek lai, Bang, awak lawan Persijap ko, tanggal 20 ah. Hari Senin. Habis tu awak ka Borneo, di kandang Borneo. Ya. Yang ciek lai Borneo mangaja-ngaja peringkat ateh lo kini ko ah. Ya. Pokoknyo Borneo Persija tu ndak bisa diharapkan bisa main mato tu doh. Payah. Ya, Persija incar juara. Setidaknyo Asia je. Iya. Main cari Asia. Beda tipis samo Persib, Persija tu. Persib menang siko patang kan, Persija kalah siko kan. Yo, kalau dibilang harapan, harapan tu masih ado sabananyo harapan. Cuman barok ke tim lain lo kini yo. Berarti lebih buruk dari musim patang kan? Iyo, kayak. Ya, kan musim patang masih tidak berharap banyak ke banyak klub untuk bisa selamat tu kan. Jadi tiap pertandingan, tiap match week, apo, pekan pertandingan tu harus mancaliak lo. Ya, ya. Harus mancaliak lo hasil pertandingan lain. Karena wak caliak secara permainan, Bang, kayak Persijap pun maningkek lo kan. Wih, patang manang lawan Bhayangkara mah. Iyo, Bhayangkara manang yo kan. Bisuak lah tantu lo. Nah, Madura nyo manang lo tang tu. Ya. PSM manang lo. Nah, itu yang itu kecek awak yang di awal tayang tadi, Episode ko tadi ngecek kan, yo, pemain lah berulang kali diganti lah. Pelatih lah berulang kali lo diganti. Musim ko se lah tigo kali diganti kan, terbanyak. Terakhir 2007-2008 setahu awak. Tigo kali dalam semusim diganti. Nah, mungkin manajemen perlu diganti lah, Pak, pada sehat. Benar-benar yang orang yang kompeten. Kompeten ya. Ya, kalau nio kayak gitu kan, caliak contoh PSM Jogja itu kan memang orang profesional yang duduk di situ tuh. Manajernyo dibuka untuk umum, memang dicari, terus CEO-nyo si yang cewek itu kan memang orang yang bisnis di olahraga kan. Bisnis manajemen di olahraga, mantan PSSI. Ya, bo itulah dicari sekali ko, walaupun bisuak kok nyampang Liga 2 bagai tu, mulailah dari Liga 2 tu untuk memprofesionalkan Semen Padang itu sajo. Ya, sabananyo kalau pribadi pun maminta ndak banyak-banyak doh, Bang. Ndak lo paralu pemain bintang yang tibuan doh. Ndak lo paralu. Yang penting mah stabil permainannyo, itu se apo yo. Iko ado guno pemain bintang kan tibo-tibo iko kan. Iyo, gitu. Ndak ado guno yo. Ya kadang, Bang, bisa dibilang, Bang, pemain bintang tu ndak lo bisa diharapkan untuk apo doh. Ya, kalau untuk itu, kini mungkin itu kan job desk dari YT kan. Menentukan filosofi bermain Semen Padang seperti apa kan. Nah, inyo yang bertugas mencari pelatih dengan filosofi Semen Padang seperti apa biko tu. Ya itu tadi, sebelum dia, yang di atehnya lah manajemen yang profesional. Ndak bali jersey pakai transfer di muko stadion, bayia ka rekening pribadi kan. Oh, berarti permasalahan mungkin ndak profesional. Ya. Pengelolaan kan klub bola tu seperti perusahaan kan. Ado CEO segala macam, ado divisi bisnisnyo mungkin, divisi itunyo. Kalau ndak berjalan dengan profesional, dengan orang yang profesional di bidangnyo, yo samo ajo. Tapi yang awak nonton pas podcast samo Pak Haji tu, Bang. Kan Pak Haji yang mangecek tu. Ba kondisi tim awak ko, baru caliak kondisi tim urang. Kan itu tu. Apple to apple bandingkan. Ba pemain asing urang, ba pemain asing awak. Ba pemain lokal urang, ba pemain lokal awak. Mungkin nan itu yang ndak doh dari segi manajemen kini ko yang punyo, yang namonyo, bertanggung jawab di posisi itu mungkin lah. Anggap salah mangecek iko, Bang. Oh, inyo alun layak lai. Eh, ko layak. Itulah kurang lebih, ya. Kalau dari awak sih, profesionalisme manajemen. Manajemen samusim ko lah barangkali magiah sanksi ka supporter kan. Cubo kini manajemen tu magiah sanksi ka diri pribadi tu, ka manajemen surang. Lah gagal bawa Semen Padang tu, masa iyo ndak ado permintaan maaf atau apo gitu. Nah, sanksi kami yang menonton, kami yang mambayia lo disanksi. Oh, beko kalua lo. Kalian bayia baru segitu ya. Iyo. Bayia 50 ribu mupek lo. Ambo kalua miliaran gua. Kalian bayia sagiko yo je. Kan tugas apa untuk itu? Kalau ndak namuah, sajo di manajemen. Kalau awak itu ya, Bang, namonyo baliakan Semen Padang yang mulai dulu liak. Payah. Bagus payah tu, Bang. Kini PT Semen Padang langsung lewat SIG, dulu langsung. PT dak do, inti itu. PT dak do doh. Bukan sampai BG. Oh, itu bisa lo kayak Sriwijaya besok, Bang, Semen Padang ko, Bang. Open donasi. Indak. Bang, lo open donasi. Indak, Sriwijaya iyo open donasi katanya. Ndak sampai ka turun ka Liga 3, Bang. Pem, cubolah hubungi Kitabisa. Kau ni, Pem, open donasi, Pem. Iyalah. Untuk musim bisuak, eh. Tu lah palak bana, mai. Buliah aja tu, open donasi. Agak tasirok, wah, darah open donasi tu. Target 50 M untuk musim bisuak, Pem. Kitabisa.com, Pem. Oi, siapa tahu kan saudagar-saudagar Ranah Minang ko. Lah bisa, Bang. Siap, kita beli langsung tu, open donasi tu, kitabisa.com. Ya, kitabisa.com, open donasi. Ya, untuk menyelamatkan kebanggaan kita. Anggaran Semen Padang FC musim 2006-2007 Liga 2. Eh, lah pasti Liga 2. Lah pasti kan? Kalau manajemen tahu-tahu. Optimis lah. Iya, tahu-tahu apa tu. Asa masih ada, Bang. Amin, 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 amin. Tu Bang, kau dapek masuk stadion, pesimis taruih se. Iyo sih. Nah, tapi kalau Liga 2 tu lah dapek pemasukan sponsor ya doh dari setiap pertandingan. Ado sih, ado sih, ado. Ado sih jalan ya. Dia tak bisa duit dengan tu. Apa dia tu ide menarik tu, kitabisa.com. Yo, gandeng Ferry Irwandi. Ah, beko kawan-kawan komen di bawah setuju atau ndak? Oh, minta tolong ka si Pras nan. Iya. Weh. Ah, kawan-kawan, minta tolong. Yo, ada awak caliak dari klub-klub yang bersejarah lah, Bang, kayak Sriwijaya kan klub besar lah. Sangat disayangkan kan. Ya itu, Sriwijaya itu kembali lagi turunnya gara-gara perpolitikan. Ya, jan sampai, jan sampai se lah tim awak model itu kan. Wak kan lah nampak kaconyo tu ha, langsuang tu ha. Mana tahu kan kok ado jalan-jalannyo, caro lainnyo kan untuk mangangkek Semen Padang ko baliak. Jadi, kalau menurut awak, caro lain itu lakukan seperti yang Persib lakukan. Oh, Persib ndak ado open donasi doh. Wah. Bukan di open donasinyo kan, biar. Oh, open donasi kalau sasak sih anggok ado. Tapi dia nyo buka konsorsium lah. Jadi apa? Ya, konsorsium itu kan mulai open donasi tu. Batua sih. Iya, iya. Salah, sorry, Em. Batua apa yang batua? Soalnya itu apa, Bang Rayola? Apa lagu tu, Dok? Tasirok darah. Apa info ni, Mbah? Yang megang, apa yang masuk ka DM WhatsApp, Mbah? Banyak, Mbah. Irsyad Namuraruri, ya. Itu apa tu? Awak tahu tu? Awak asli palak tu. Kabarnyo kan bekukan sampai akhir musim. Urang batanyo atau urang agiah bocoran? Urang agiah bocoran. Iyo tu, Bang. Sampai salah satu pemain Semen Padang ko maagiah gelar Irsyad Nahmuraruri. Ya. Nahumaruri. Nah, Nahmuraruri. Oh, itulah pokoknyo. Berarti bisa jadi awak ndak mancilak permainan Irsyad sampai akhir musim. Mungkin. Sedangkan supporter kan dua kali pertandingan kali masih, sampai habis musim baru. Lebih kareh lo. Tapi lah dia kareh kritiknya dari yang Iya. Ayo, ayo sampai dek Irsyad tu, eh. Penasaran, Pak, ah. Lebih kareh lo dari teriakan supporter yang mana bobrok samo bakafler memang. Iya. Berarti lebih kasar bahaso daripada manajemen goblok tu. Sampai akhir musim, lo. Ditanyo, Irsyad ko cedera? Indak je ya. Ditempel main satu dia nonton. Bako kalau awak caliak dari apunyo cedera kan, ndak dibawa lawan Solo patang kan? Ah, ditanyo kayaknyo indak cedera, aman. Dan lawan Persib terakhir, inyo pulang sorang. Ah, iyo, pulang sorang. Kalau pulang sorang tu mungkin sajo, pemain tu bisa bawa kendaraan sorang, sorang, sorang. Nah, dia jauhnya pakai Grab pulang. Dia Surya pulang. Iyo. Di samping mana ya? Iyo. Batantu di sampiang lah. Sabalah-sabalah tak ada jawab apa. Samo batantu ah. Samo batantu. Bisa kok batantu lagi, ngobrol-ngobrol. Mungkin wak tanyo ka si Abel, so. Sia? Abel. Tapi kalau Abel tu sia? Awak tanya, pas takaji namo Abel. Ah, tu anu bani baru, Abel. Jadi buliah pakai namo Abel gitu ya? Iya. Abel tu ndak namo samarang, namo asli tu. Lagi akrab samo Irsyad kini. Orang terdekat Irsyad. Iyo. Tapi kalau memang Irsyad ndak cedera lawan Persis Solo patang ko, sangat disayangkan ndak adonyo dalam skuad tu. Lawan Persib pun sangat disayangkan pulo inyo ndak mainkan, ha. Tapi kan kalau Persib kan adonyo di apo, Bang? Dicadangkan kan? Ado. Pemanasan. Pemanasan pun ado kan? Masalahnyo tim sadang berjuang untuk lolos, pemain seadanya, ah, tu dibekukan lo pemain ko. Yo, makonyo, apakah kasus setoran ko terulang di Semen Padang tu, baa? Kalau awak sih like and dislike sih mungkin ya. Ya, bisa, siapa tahu kan, wallahu alam. Menurut keyakinan kami, kompil lah cameh-cameh. Atau emang ndak namonyo sesuai dengan skema pelatih? Kalau ndak sesuai skema pelatih, dari awal dong ndak main dong. Lawan Biak sih. Eh, lawan Biak sih assist duo kan? Lawan Biak sih assist duo. Nah, makonyo awak sebagai penonton tu bingung, Bang. Makonyo banyak penonton yang mempertanyakan pas lawan Persib, kenapa inyo ndak main gitu. Bukan penonton sih, pelatih-pelatih online banyak lo bertanya kan. Mempertanyakan kenapa. Anjay. Pelatih online. Itu adalah keputusan terbaik manajemen, yakin, Pak. Iko curiga lah, Bang. Kok kayak perwakilan tuh. Iyolah. Dibekukan ko baa maksudnyo, Bang? Apakah emang ndak ado latihan lai? Atau baa tibonyo, Bang? Ndak. Yo, samo menurut stadion, ndak buliah masuk stadion. Oh, berarti latihan ndak buliah main. Ndak, berarti latihan kan buliah? Buliah. Menurut info sih, ndak bakal dimainkan gitu. Oh, ndak bakal dimainkan. Tapi buliah, tapi lapangan. Lapangan urang main. Wak, yang wak sangko kan emang putuih apo? Oh, ibo nasib Irsyad lai. Kalau sadang putuih kontrak masih untuang mah. Sadang Rudi Rampa dak bagaji se masih latihan juo yo. Isu lah, aneh, Bel. Iyalah. Ndak apo, Mak. Irsyad tu yo terlalu cair mungkin waktu dibekukan. Terlalu cair. Yo, kecek wak tadi kan pas lawan Persis Solo tu, wak caliak kaba berita yo kan di medsos kan, cedera. Kan ado beberapa pemain di list yo, Bang, yang ndak dibawo, alasan iko, yo kan? Wakaso sama Irsyad cedera, yo kan? Ado yang akumulasi kartu. Samuel masih akumulasi ndak kan? Ndak lah. Patang ndak main. Samuel cedera. Ado di DSP Samuel. Ado. Ado di DSP. Ade Cristiano meh. Ya kan aneh ajo gitu lah. Harusnyo dalam waktu perjuangan ko untuk lolos ko memaksimalkan semua potensi yang ada. Ko potensi padahal ada segitu-segitu. Irsyad tu cukup berpengaruh lah ya, walaupun yo masuk menit 70 pemain senior, pemain lokal lah kan. Di beberapa pertandingan terakhir kan apo nyo? Berpengaruh main kan. Iyo, lumayan. Dan terakhir main pun assist dua kali. Best-best ya. Tapi jujur, Bang, di episode kali ko agak bingung bawa ko. Shock ya? Apa tu? Konten pembukaan tadi ya, nak? Keluh kesah, so. Ya, keluh kesah. Sebagai pecinta Semen Padang, kan. Wah, tapi sayang loh. Iya, tapi sayang. Pak, ndak, kocek untuk manajemen lah, kok perlu merekrut, untuk manajemen musim isuak kok main di Stadion Utama Sumbar. Bisa rekrut umpir ko ah. Serius. Sangat bermanfaat. Di divisi tu tigo urang tu cukuik tu. Umpir, Paul, Goyang. Manangkok ula bisa. Manangkok biawak bisa. Iko tadi sabananyo nangkok banci, Om. Untuak makan ula. Yo. Aku lengkap, ah. Stadion tadi rehat, kan? Tu di ma mainnyo? Satahun tu, Bang. Nah. Tapi main di lua ka, Bang? Di lua, Bang. Kok dapek kan main di Padang, Sumbar yo. Main di Candi kan? Candi lah. Yo, Stadion Utama Sumbar kan masih bisa dipakai, cik tribun kan bisa dipakai tu, ah. Eh, kok ula-ula, rekrut sajo, umpir kan bisa tu, ah. Anggota lengkap, ado Boleang, ado Paul. Ulang nonton misi Pak Kapten, Bang. Tapi awak cik minta yo, Ompir, kalau lah masuk manajemen, tetap bergaul jo Potsop, Ompir. Bamana awak, Ompir? Ampun, Wak, ampun, Wak, ampun. Bang, cari ulah yo, cari ulah aja, esok, Bang, cari main lah. Kayaknya tuh, kayaknya tuh. Ndak ada. Jadi, apo yang lain-lain tu? Ado den masuk lah tu? Masalah bonus sih, bonus gaji. Bonus gaji. Duh, dia akun bodong tu apo? Yo, bisa lo akun bodong. Nyo bahaso Inggris ado bisa lo. Ko, wak yakin ni pemain manyabuik rumah. Apo? Mungkin kan, mungkin. Yo, mungkin. Apo chat-chatnyo ado datang ko tu? Ha. Contoh chatnyo. Ting, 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 ting. Tambah aja orang gitu ya. Baa nyo sampaiannyo, Bang? Yo, pokoknyo, tolonglah, ko, pemain ko dak bagaji, ko dak ka supporter mangadu ka sia, itu. Oh, minta disuarakan. Ha. Yo, masalah suaro ko lai didanga. Awak dari kecil. Tadi wak caliak lo. Ya, tentu tidak dong. Makonyo wak ngecek ka Ompir masuk manajemen, tetap bergaul jo Potsop, itu sajo minta nyo. Terakhir wak caliak postingan di si Molly, Molly Levy, jadi kan, ado lo posting, urang mangomen pakai bahasa Inggris, akun bodong ko ah. Bahaso Inggrisnyo totok bana, bahaso Inggris mode Ri Rampang. Mungkin, mungkin. Kayak Ri Rampang ngomen tadi di rumah. Wah, bahaso Inggris tu, bahaso Inggris totok. Oh, iyo mah. Ri Rampang raso. Apo kenyet? Kenyet. Kenyet lah sasai mah. Oh, lah sasai kenyet. Iyo, ado. Ado cabi mah. Cabi, cabi ado, ado suara indak lah. Alun lah mungkin. Tibo-tibo langsuang ka FIFA mungkin kan? Atau bisa jadi urang awak yang tingga di lua nak, Bang. Oh, iyo. Nggak tahu lo kan. Pancil, Pancil kan bisa bahasa Inggris mah. Lancar Pancil bahasa Inggris mah. Beda si Abel. Abel lah lai. Tapi kayak akun fake mah. Emang akun fake. Emang akun fake, kebanyakan emang akun fake. Ya, yang menarik kan terakhir tu potongan podcastnyo Pak Komisaris kan samo apo? Kresi, Kresi. Kresi itu kami sudah, apa, berusaha. Sudah berusaha, ya. Berarti awak menyerah, kok? Pelatih diganti, terus putaran kedua menyiapkan pemain sesuai pelatih, sesuai keinginan pelatih, pemain pun lah diganti. Sesuai keinginan pelatih, ya. Itu kan kato-kato ya kan, kalau salah ya. Ah, itu kan lah diganti tu. Pelatih lah diganti lo tu, hasilnyo samo indak tu kan. Baa musim bisuak ganti manajemen total. Manajemen lah diganti lah kan? Alun lah, Bang, lawan ganti tu. Bisa aja jangan cuti lah. Hah? Manajemen. Ya, dibuka lah, dibuek di, bisa, di LinkedIn tu kan. Dibuka lowongan untuk jadi manajer Semen Padang. Ya bisa jo hubungi si Pras, Pras, buek link kita bisa, ceh. Tapi kalau emang mengganti manajemen pun, sia kiro-kiro, Bang? Kan payah lah caliak dari apo. Ah, ulang lo dari nol liak, Bang. Asal ya terbuka aja, dibuek di post tu kan ado tu mah, apo, papan lowongan pekerjaan mah, dicari je. Oh, berarti ndak tanduk indaruang lah dah, Bang. Ndak apo, ndak kabau lah dah. Oh, ndak, di papan skor lamo tu, ah. Iyo. Dibuek sepatu kadang kan. Dicari. Manajemen. Kotak tu tanyo kan. Manajemen Semen Padang, kan itu se. Kelihatan di apo, di kantor pos. Ya, cuman kan jobstreet.com, Jobseeker, LinkedIn, itu tak bisa tu. Kok ndak masuk sih, Info Sumbar bisa rumah. Ya, Info Sumbar. Nah, tapi ndak kerja. Akhir. Pakai kertas kuning, Pet. Ya. Ganti pelatih alah. Ya. Ha. Ganti pemain alah. Ganti pemain alah. Ganti paja tu alun lai doh. Atau ganti lawan sana, Bang. Ganti lawan. PSPS lah gitu maksudnya, Om Pin. Ha. Ya kan awak gacor tu, lawan-lawan itu tu. Jadi manang, Bang. Stadion panuah. Stadion panuah, iya betul. Ha. Tapi besok mah stadion. Oh, stadion renovasi. Ya, bisa masuk ribu aja. Baju merah. Baju merah 5.000 ya. Lah ka final 10.000 baju merah, ya kan? Itu ada Paul ya, Paul. Jadi, baa Semen Padang ko, Om Pir? Yo, lawan Persijap ko, ah, salah satunyo. Harapan manang. Harapan manang. Tapi kalau misalnya imbang atau kalah, habis main Persijap tu. Wassalam je lah. Habis main lah sudah. Tu lah positif besok kalau kalah tu. Tapi lawan Persijap, supporter dak bisa masuak tu. Ado tu tu. Duo supporter dak bisa masuak. Ya. Duo supporter. Duo supporter. Ya. Sia dukung lai? Tu yang manyorak sia tu? Oh, partai VIP. Partai VIP, eh. Tuh, wah, ya. Enak lo, ya. Eh, Fendi. Oh, oh, manajemen, tolong manajemen, cek Fendi. Yo, sedangkan di TV se acok mandanga apo kan? Enak lo je. Tarang lo di TV kareh baitu lah. Bisuak tanpa supporter, duo tu. Yo, baa caro? Baa lo caro awak manyorakan. Yo lah, awak ramian stadion ndak bisa awak manyorakan tu doh. Duo, tribun selatan tu ndak bisa tu. Ado urang tu. Tu baa caro tu. Berarti kalau untuk tribun selatan tu umumnyo tu lah. Mungkin. Kok lai ado lo. Main Senin lo? Main Senin. Sore? Sore. Senin Senayan. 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 Main sore lo. Senin, Senin. Main apo, Senayan? Persijap limo match terakhir ampek seri ciek manang. Di tandang, yo seri salah lah. Lawan Bali seri 0-0, lawan PSIM seri 2 samo. Lawan Kediri seri 0-0. Kans untuk manang lawan Persija ado. Ado. Ado tu, ado. Kans untuk manang ado. Samo model lawan Solo patang. Samo lawan Ado dia mah. Ah, iya, ado. Dan selalu optimis taruih tu mah. Iyo. Lawan Persib samo optimis tu mah. Ujan-ujan nonton optimis juo tu nah. Yo, karano kalau optimis lawan Persib tu, Bang, di babak pertamo tu kan main oke lah main kan. Iya. Anak bisa mangalahan Persib. Kiro babak kaduo kanai apo ado? Ayo, gol-gol. Kalau model lawan Persis Solo patang tu kan, banyak penyerangan apo kan, peluang-peluang banyak. Kiro awak kalah yo. Kok Isai maumpan-umpan ka Guillermo, mungkin bisa gol mah, kok Isai yo. Kan kok Isai main. Kok Isai main. Main. Kok Isai main. Semoga main lah. Jadi, apo isu di luar tu tidak benar adanya. Yo, tolong langsung patahin Daim. Ya. Daim. Daim kan? Daim, Daim, Daim. IM. IM. Samo lah, nah, Imran Nawawi. Samo dulu mah. Iya, samo inisial IM. Bila kalau itu se, sajak lawan Persib ado podcast anak. Lai. Lawan Persib terakhir. Lawan Persib terakhir. Udah, kan? Oh. Oh, itu unik, oh, itu unik-unik lah, ya. Kalau gagal di tahun, di musim iko, ya. Ganti lawan sih, Mas. Ganti lawan samo ganti manajemen lah, urang yang betul-betul profesional. Dibuka se leh, Pak Penasehat, di Jobstreet, LinkedIn, Petromindo. Kok kalian komen, kalian se lah jadi manajemen? Siap kami, siap. Kami siap. Siap. Ya, boleh lagi kami. Ha. Bisa, bisa tinggal, kami kritik kok tinggal kirim surek, ayo. Sanksi, eh. Loh, kadang kan netizen tu, kalian se lah yang main bola kan, kritik pemain, nah, kok kritik manajemen, kalian se jadi manajemen lah ya. Jadi. Eh, boleh ya? Eh, boleh. Kalau disuruh main bola, aku didaftar jadi. Lari je lah. Lari 5 minit, eh. Tak ganti lah. Kalau pas kalian nyabuik, kalian se main, awak dak bisa nyabuik doh. Awak jadi. Kalian se di manajemen tu, Bang. Ah, jadi. Lemo. Lemo, eh. Wah, satu lecek ya, Bang. Ya, tapi tapi di biji hewan melata, eh. Kami siap jadi manajemen kalau kalian suruh, ah. Tapi kami tetap di Photoshop, ah. Pindah studio ntar tu. Itu mengkritik diri sorang dia, nah. Ah, yo. Itu enggak, itu refleksi namo lai. Muhasabah. Muhasabah. Muhasabah, jadi. Ini klubmu, je. Coba bayangkan, je. Dak, tapi kalau menurut Bang lah, bahas main Padang ko, Bang. Degradasi kah atau bertahan? Kalau menurut Bang? Kalau sebagai supporter, yo, Pak. Bertahan. Oh, bertahan. Bertahan. Kalau sebagai supporter, yo. Kalau sebagai manusia biasa. Ah, kalau sebagai pundit abal-abal. Iya, iya, pundit abal-abal. Pundit abal-abal. Oh, penonton bola salah. Yo, soal urang-urang ni nyabuik pundit, gitu kan. Pundit abal-abal. Pundit abal-abal je. Tapi sebagai manusia biasa, Kalau dari segi supporter masih berharap, cuman kalau dari segi yang nonton bola, payah. Payah. Lawan Borneo di tandang Borneo, di kandang Borneo, lawan Dewa di kandang Dewa, Persija kandang Persija. Persebaya di siko, walaupun yang di siko ko Persija, Madura, Persebaya. Persebaya. Persik. Persik. Oh, iya, Persik, ya. Persik. 4 poin minimal. 12 poin maksimal, ya kan? Tigo lawan Borneo samo Persija sajo tu payah tu. Karena urang ko pun sadang bapacu di top klasemen kan. Masih Pertandingan terakhir kandang tu lawan Persebaya. Ya. Pasti urang tu mancaliak, oh, Semen Padang ko 3 poin, rumah Persib se bisa tu, mangalah Semen Padang di kandang. Tapi kalau dek awak, Bang, asa tu mah, asa manang lawan Persijap. Yes, betul. Kalau dek awak itu mah, asa manang lawan Persijap. Tu samo kayak Batam mah, asa manang lawan Persis. Eh, tapi beda carito, Bang, kalau Persis kan kalah kini kan, masih ado asa lawan Persijap kan. Masih ado, ya. Tapi kalau kini ko kalah juo lawan Persijap mah. Ah, boleh tu. Tapi ingek, wak masih kalah head to head samo Madura. Iyo. Sedangkan mah awak duo tim degradasi tu, Madura samo Persis awak kalah head to head lah. Ya. Nyampang ko poin samo tu. Kalaupun harus, kalau awak sih, kalau mancaliak asa betul tadi tu, Manang lawan Persijap alun tantu juo bisa lolos lai, karena awak harus menang minimal 5-0 lawan Madura. Bisa. Ndak, tapi kalau sabananyo, Bang, awak manang lawan Persijap, manang lawan Madura, masih bisa aman awak, Bang. Ndak dong. Kalau dari awak pribadi, ya. Awak peringkat 17 kini, wah. Iyo. Nah, di ateh tu masih ado ciek lah itu. Kalaupun manang, wak, paling tu peringkat 15, 16. Paling Jadi awak kalah samo itu. Jadi kan yang di bawah tu PSBS kini. Awak. Iyo. Tu Persis. Persis. Persijap. Madura. Nah. Madura ko jauah apa? Beda tigo. Karano kalau awak hitung-hitung awak caliak, Bang, minimal awak harus manahan poin yang pesaing awak di degradasi ko. Minimal awak manahan poin urang ko. Biar ini dapek poin. Iyo, biar dapek poinnyo pas katiko lawan awak. Salah satu momentum tu. Yo, pokoknyo asa tu ado, asal internal ko dibarasiahan dio. Iyo. Cuma, ya, yakin lah, manajemen sudah berjuang, yakin. Cuma sisa laga yakin 21 poin dapek. Sampai akhir musim. Tujuah. Padahal nggak doa. Lai ka sarami penonton pas lawan Persib? Enggak. Kok manang, kok Batang manang lawan Persis, mungkin rami. Kok kini? Kalau mah tahu kok diturunan tiket, eh. Nggak yakin. Nggak yakin ada. Nggak bayar, eh. Sia ka mau nunggu? Soalnya Persijap nggak ada sama iya. Hah? Persijap nggak ada sama iya. Iya, Persijap ada Beckham lah. Plastik naik ini. Itu kan dulu, eh. Harga plastik ya. Itu tambah mahal harga itu Pendi ya, nak. Incele, ado main bisuak, hari Senin lo kan, Bang? Senayan, Senayan. Eh, Senayan. Senayan. Main sore lo. Main sore lo. Patang hari lo. Angek balangkang lo, eh. Ndak, hari ujan sore. Kenapa ujan sore? Ujan malam. Pas lawan, katiko lawan Persijap bisuak ko, ado info pemain yang kaba cedera atau baa, Bang? Irsad. Langsung, langsung, langsung. Itu yang jelek orangnya, Irsad ya. Cedera, Bang. Artinya cedera. Wakaso je. Wakaso. Wakaso, yo mungkin cedera mungkin lah. Much better, tapi. Tapi, anu, kalau dari awak pribadi je, urang mengkritik tu, kalau mengkritiknyo untuk membangun, ndak masalah sih sebenarnya. Jadi, kalau lagu manajemen goblok tu membangun atau indak tu? Tergantung sudut pandang, ya. Tergantung sudut pandang, ya, Mas. Oke, yang bisa kritik membangun tu tukang. Iya. Selesai, Dia sedang bangun, kritik, aduh. Kalau awak aja, awak ndak pandai membangun. Pandai, pandai tukang. Itu yang Herman Choi bintang tu. Ndak dia tahu. Abel tu, Abel. Abel. Pandai malepo. Pandai malepo. Tu. Pandai malepo. Bisa jadi champion tu, Bang. Pandai baci. Tapi kalau niat ka nonton mah bisa tu. Iya. Selatan dibuka kok. Yo, dibuka. Untuk umum. Yo, bali di Estik, Estik. Iya. Jadi, kok nyo mancen manajemen goblok masih bisa, kan nonton umum mah. Ndak ado Spartak, ndak ado West kan? Apin, siap disomasi, kena sanksi. Aliang. Nah, somasi, awak kan mandukung manajemen mah. Dari tadi nyo aman ya. Karena sayang mah. Dia sayang. Oh, sayang. Sayang tu. Yalah, paling itu ya. Pokoknyo itu, manajemen goblok, Semen Padang diobok-obok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarangio.